ras mejuah-juah Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda mari radu ras ka kita tole ersikap, lako banci sipersiapken dirita guna ngikuti PA Mamre minggu enda. Jadi mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre i japa pe kam ringan, alu ketedehen ate si ibereken kita pusuh perukurenta man Tuhan, gelah banci erlayas kata enda sialoken, ras pe sipakeken i bas kegeluhenta. Jadi sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Mekuah kel atendu man kami, Tuhan, sebab labo kel kami ngasup ndalanken sura-surandu, adi kami erpalasken ngandalken gegeh kami kerina. Tapi perkuah atendu e igejapken kami, seh maka i bas paksa enda pe banci denga kami mempersiapken diri kami ikut ngorati Kata Dibata, bage pe pasu-pasu kemahenndu si nehken katandu ras si ngalokenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamreta, Yesaya pasal 24 ayat 1 seh ku bas ayat 13. Iogeken kami kata enda gelah ras-ras kita megikenca ras si renungken, kari si menjadi palas perenungen guna sidalinken bas kegeluhenta. Bagenda katana. Tuhan ngukum doni pagi. Nehen me, iradasken Tuhan me doni enda, janah ibahanNa jadi melungen. Tempas taneh jadi mejin ibahanNa, janah kalak si ngiani doni ikernepkenNa kerina. Kerina kalak ngenanami nasib si seri, imam-imam ras jelma si nterem, budak-budak ras tuan-tuan si nukur ras si ndayaken, si pepinjamken ras si minjam, kalak bayak ras kalak musil. Doni ipelume janah melinang kerina. Tuhan kap si ngatakenca, e maka la banci lang jadi me bage. Doni kerah janah melus, kerina doni kote, subuk doni bage pe langit pinakiten kerina. Manusia enggo ngeliami doni erkiteken ilawanna undang-undang Dibata, janah ilanggarna perpadanen si arusna tahan rasa lalap. Erkiteken si e isumpahi Dibata doni enda, janah manusia si ngianisa iukum sue ras perbahanenna. Icilukna manusia janah piga-piga nari ngenca tading. Batang anggur jadi melus, janah anggur pe enggo mesera muatsa. Kasa kai kalak si gelgel e meriah akapna genduari erndele ate. Sora kulcapi ras gendang si gelgel e meriah genduari enggo ngadi. Lanai lit kalak si rende-rende janah neminem-minem lau anggur. Kalak si nginem lau anggur pagit akapna. Kuta guntar, kalak si i bas rumah ngeruki bana sebab mbiar kerina. I bas pasar-pasar jelma si nterem serko-serko, erkiteken lau anggur enggo keri. Kesenangen enggo masap seh rasa lalap. Keriahen enggo iambekken i bas doni nari. Kuta enggo radas janah pintu gerbangna enggo runtuh. Bagenda me si nandangi jadi i bas kerina bangsa i belang-belang doni enda. Kejadin e desken pendungi paksa rani. Buah saitun enggo keri naktak erkiteken iugur, janah buah anggur si pengkeri kerinna enggo iputikken i bas batangna nari. Cibarenda me pengogenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, janah si menjadi tema emkapen doni ras langit pinakiten. Salam mejuah-juah Mamre. I bas kita memaknai Kata Dibata, termasuk arahan tema ras tujun i bas kita ngikuti PA Mamre, situhuna enda labo hal si mbaru temana man banta. Tahun 2022 tentu kreatif merawat lingkungen, kita tetap enda igaungken lako banci kita proaktif, erdiate ras ertanggung jawab nandangi doni si enggo itepa Dibata ndube si mehuli ndai enggo jadi ceda. Enda tentuna sada hal si rusur igaungken, tapi la lit enda bukti perbahanenta guna ngayuken ataupun menyambut gaung daripada perawaten lingkungen e. Adi nen gaungna kurang respon dari kita kerina lako banci proaktif i bas kita mpekena-kena kai si enggo ceda e, termasuk arah lingkungen bahkan inganta tading. Jadi kekelengen kami kam kerina Mamre, doni ras kerina isina, kai si ibereken Tuhan man banta, Pemere Dibata e awalnya sangat baik dan sungguh amat baik. Enda me sebagai pemere Dibata, sebagai anugerahNa tole man banta. Kai si iberekenNa e tentu untuk kebaikenta ras guna kiniulinta i bas makekenca i bas kegeluhenta i bas doni enda. Tapi mungkin perlu sirenungken alu mbages. Pemere Dibata man banta selalu yang terbaik. Kai si ibereken Dibata man banta e, kerina e guna kiniulinta. Tapi Dibata mbere man banta sada lebe palasna, erkiteken harapen Dibata kita terteki i bas ngaloken pemere Tuhan. Tapi kinatana kai si terjadi? I bas manusia ngaloken pemere Dibata e, kita sebagai manusia lanai terteki, lanai terjamin kita nggit merawat ras njagai kai si enggo ibereken Tuhan man banta. Janah manusia si ngaloken pemere Tuhan e pe lanai bertanggung jawab i bas ngaloken ras njaga kai si enggo ibereken Dibata si mehuli man banta e. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, tentu piga-piga poin iangkatken kami lako banci kita berpikir lebih dalam lagi Mamre, gelah banci arah kata enda paling tidak erbahanca kita enda lit keinginenta, proaktif dari kemampuanta, pikirenta, kondisita kita banci melirik bagaimana doni ras langit si enggo sakit enda. Adi doni ras langit pe pinakiten, tentu kita pe enda lebih parah kondisita. Adi inganta tading pe lanai bo kondusif, lanai bo sejahtera, lanai bo sehat, tentu penghuninya juga akan sakit. Jadi arah kata Dibata si menjadi renungen enda. Poin pertama ate kami ngangkatkenca emkapen, Dibata nduduhken man doni enda bahwa Dia adalah pemilik satu-satuna nandangi kerina doni ras isina. Artina kekelengen kami, uga Tuhan menyatakan bahwa Dia adalah pemilik satu-satunya, pemilik yang paling mutlak, si memahami dari yang terkecil sampai yang terbesar tentang kai si terjadi i bas doni enda kerina tehna. Adi Ia kapndu si mada me tehna nge kerina kai si terjadi. Apa yang berubah, apa yang harus diperbaiki, apa yang tidak bisa dilakukan untuk dunia bekas enda, untuk doni enda bekas tinepana e tentu tehna. Sebab Ia kin si mada. Jadi kondisi ras keberadaan doni si kin enda ituriken man banta, doni enda akan berubah total fungsina man banta jika manusia tidak memperbaiki doni ras langit si sakit e. Kai si sakit e harusna kita perbaiki, gelah si sakit e banci sembuh, ras pe doni ras langit enda banci kembali netral, banci kembali mehuli. Tentu kai dampakna man banta, kita pe ngiani doni enda man banta ka nge gunana. E maka i bas Dibata nuduhken hakna pemilik mutlak man doni enda, kondisi doni enda enggo ituduhkenNa. Ras pe kai atena si ilakokenNa man doni enda jelas kal ituriken i bas perikopta enda. E maka bagin si peduaken, engkai maka doni enda la irawat? Engkai maka doni enda sakit? Padahal ketika doni ras langit ibereken man kita manusia, doni e ras langit e sangat amat baik kondisina ibereken Dibata man banta. Tapi kondisi enda enggo sakit, kai penyebabna? Perikopta si peduaken ate kami angkat kami. Enda menyangkut ku bas dosa manusia. Engkai maka kita ngerana soal dosa? Sebab lit je masalah pelanggaran, masalah melawan. Kai si ilawan? E mekapen pelanggaran ras ngelawan undang-undang Dibata. Setiap orang yang melanggar dan melawan undang-undang Tuhan, tentu lit sanksina, lit konsekuensina i adep-adepen Tuhan. E harus perlu ipertanggungjawabken ras perlu si inget. E maka si peteluken, emkapen, Dibata nehken hukumen doni adi manusia e tidak berubah dari perilaku pelanggaran ras melawan Tuhan. E maka si idah i bas ayat 13, bagenda me si nandangi jadi bas kerina bangsa i belang-belang doni enda. Tanpa terkecuali Tuhan akan mengubah dunia ini dengan cara Tuhan untuk memperbaiki dan membersihkan kerina si lit i bas doni enda. E maka, kejadin e desken pendungi paksa rani. Ituriken i bas ayat 13 enda, penyelesaian segala yang perlu diperbaiki terhadap dunia ini. Tuhan akan melakukan pembaharuan. Jadi pembaharuan Dibata e la terjeng man A, B, tapi secara universal Tuhan akan menjadikan yang sudah sakit ini menjadi dunia yang sehat dan sembuh sebagai ciptaan yang baru yang Tuhan jadikan atas kehendak ras pe otoritasNa. E adi kita la patuh. Jadi persinget si ibereken arah kata enda, tentuna Mamre diingatkan kembali. Uga proaktif, uga peran serta Mamre mendalami, melakukan, melaksanakan untuk perbaikan terhadap ramah lingkungan, tetap sampai saat ini ipindo pertanggungjawabenta kerina. Karena langa terselesaiken masalah secara global, masalah lingkungan enda. Jadi paling tidak labo banci ilakoken sekalak jelma, tapi secara menyeluruh terjadi pembaharuan, perubahan besar-besaran i bas dirita, maka banci tertuduhken kita dampak daripada pembaharuan yang kita lakukan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, tentu lit dua diskusi. Si pemena, kai nge erbahanca maka bangsa Israel ihukum Tuhan, padahal bangsa enda bangsa pilihen Tuhan? Bangsa pilihen Tuhan pe kalak Israel bukan berarti otomatis ate-atena saja kai pe si lakokenna. Kai dalanna maka bangsa enda ihukum? Karena jelas arah perikopta enda ituriken bahwa bangsa Israel melanggar dan tidak patuh terhadap Tuhan. E dalinna maka ia iukum. Tentu arah penungkunen nomor sada enda, kita mendapatkan hukuman karena kita tidak patuh terhadap undang-undang Tuhan, melawan, la sibegiken kai si iarapken Tuhan bas dirinta. Tentu kita berhak mendapatkan rawa Dibata bagi bangsa Israel ndai. Nomor dua, kai nge si banci ibahan Mamre i bas sektor ras runggun guna banci mpekena-kena doni si enggo ceda? Tentuna enda, adi sinen penungkunen nomor dua enda, diskusiken ras bahan aksi i bas sektor ntah pe runggun nina. Jadi, kami ngatakensa ini bukan barang baru man banta. Tapi adi sievaluasi sejauh mana sih aksi yang sudah kita lakukan, gelah banci lingkungen si enggo ceda e, banci mpekena-kena doni si enggo ceda e, arah aksi si igerakken kaum Mamre, ntah pe kategorial Mamre. Jadi, adina i bas sada-sada ingan tentu lit nge enda aksina. Tapi bagaimana dengan tempat kita masing-masing? Lit nge enda aksi ras peran serta lako banci igaungken Mamre, gelah doni si enggo ceda e paling tidak lit enda pembaharuan dari ide ras si banci ilakoken secara konkret, banci terlaksanaken i bas aksi si ilakoken kita. Jadi adi bas bimbingen katakenna emkapen termasuk erbahan bank sampah, ini kan hal yang sudah, lanai bo enda kuakap isingetken, harusna kita enggo menjadi pelaku hal yang demikian. Adina ikataken erlajar ban pupuk organik, ya tentu enda disesuaikan dengan tempat ras i ja Mamre e tading. Tapi Mamre, penungkunen nomor dua enda, jangan kita berpikir masalah yang paling besar yang bisa kita lakukan. Ras pe buatlah aksi si nyata, si konkret, si gampang ngelakokensa sebagai bukti si respon kata enda i bas kegeluhenta. Jadi endam ia sebagai renungen i bas PA Mamre kerina, berbicara soal doni ras langit si pinakiten enda, mari radu ras kita sumbangkan pikiran, hati kita, iman kita, gelah doni enda dipulihkan pinakitna gelah enggo sehat ia guna banci si iani ras-ras. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas Kam nemani kami ras ngelayasi kami i bas geluh kami. Pasu-pasu kataNdu enda gelah erguna i bas aksi si banci ilakoken kami sebagai wujud ertedeh ate kami mpekena si enggo ceda e. Bahan maka kegeluhen Mamre GBKP erdiate erpemere berdampak i japa pe ia tading guna si mehuli. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus, kami erpengendes ras ertoto. Amen.